Mort à crédit, de Louis-Ferdinand Céline. C'est à propos de ma légende que je voulais lui causer. On avait retrouvé le début sous le lit de Mireille. J'étais bien déçu de la relire, elle n'avait pas gagné autant ma romance. Après des années d'oubli, c'est plus qu'une fête démodée, l'ouvrage d'imagination. Enfin, avec Gustin, j'aurais toujours une opinion libre et sincère. Je l'ai mis tout de suite dans l'ambiance. Gustin, que je lui ai fait comme ça, tu n'as pas toujours été aussi connard qu'aujourd'hui. Abruti par les circonstances, le métier, la soif, les soumissions les plus funestes. Peux-tu encore, un petit moment, te rétablir en poésie? Faire un petit bond de cœur et de bite au récit d'une épopée. Tragique, certes, mais noble, étincelante. Te crois-tu capable? Il restait là, Gustin, assoupi sur son escabeau, devant les échantillons, le placard béant. Il ne pipait plus, il ne voulait pas m'interrompre. Il s'agit, que je l'ai prévenu, de Gwendor le Magnifique, prince de Christianie. Nous arrivons, il expire, au moment même où je te cause. Son sang s'échappe par 20 blessures. L'armée de Gwendor vient de subir une abominable défaite. Le roi Krogold lui-même, au cours de la mêlée, a repéré Gwendor. Il l'a pourfendu. Il n'est pas fainéant, Krogold, il fait sa justice lui-même. Gwendor a trahi, la mort arrive sur Gwendor et va terminer son boulot. Écoute un peu. Le tumulte du combat s'affaiblit avec les dernières lueurs du jour. Au loin disparaissent les derniers gardes du roi Krogold. Dans l'ombre montent les râles de l'immense agonie d'une armée. Victorieux et vaincus, rendent leurs âmes comme ils peuvent. Le silence étouffe tour à tour cris et râles, de plus en plus faibles, de plus en plus rares. Écrasé sous un monceau de partisans, Gwendor le Magnifique perd encore du sang. À l'aube, la mort est devant lui. As-tu compris, Gwendor? J'ai compris, ô mort. J'ai compris dès le début de cette journée. J'ai senti dans mon cœur, dans mon bras aussi, dans les yeux de mes amis, dans le pas même de mon cheval, un charme triste et lent qui tenait du sommeil. Mon étoile s'éteignait entre tes mains glacées. Tout se mit à fuir. Ô mort, grand remords, ma honte est immense. Regarde ces pauvres corps. Une éternité de silence ne peut l'adoucir. Il n'est point de douceur en ce monde, Gwendor. Rien que de légende. Tous les royaumes finissent dans un rêve. Ô mort, rends-moi un peu de temps. Un jour ou deux, je veux savoir qui m'a trahi. Tout trahit, Gwendor. Les passions n'appartiennent à personne. L'amour, surtout, n'est que fleur de vie dans le jardin de la jeunesse. Et la mort tout doucement saisit le prince. Il ne se défend plus. Son poids s'est échappé. Et puis un beau rêve reprend son âme. Le rêve qu'il faisait souvent quand il était petit, dans son berceau de fourrure, dans la chambre des héritiers, près de sa nourrice la Morave, dans le château du roi René. Gustin, il avait les mains qui lui pendaient entre les genoux. « C'est pas beau ?» que je l'interroge. Il se méfiait. Il voulait pas trop rajeunir. Il se défendait. Il a voulu que je lui explique encore tout, le pourquoi et le comment. C'est pas si facile. C'est fragile comme papillon. Pour un rien, ça s'éparpille, ça vous salit. Qu'est-ce qu'on y gagne? J'ai pas insisté.